Mi a scucha tambe, entre otro, señora Van Huffelen y a la vez cuatro politico tambe cu a firma un mocion cu den mi concepto a expire dia 1 di september y naturalmente djaluna dia 4 tu 4 mester pidi nan retiro. Aruba lo sirbi hopi cu e placa ey nos por usa den otro conan tambe pasobra na e momento cu bo a entrega un mocion cu bo a wak riba Facebook e ta un mocion di desconfiansa contra bo mes. Si 37 aña bo ta hinca bo mes den e pakete cu no sirbi, bo tambe ta den dje. Pero ami no ta cay den dje. Pasobra dicon? Y esaki lo mira mi bek tambe. Pasobra pa mi 37 aña ey ta conta pa esnan cu a crea debe, manera señora Marisol Lopez Tromp, manera señor Mike Eman, manera señor Dowers, e gruponan cu a dispidi e pais, manera señora Murphy wak atras, eseynan ta conta e 37 aña. Ami no ta cay den dje. Pero atrobe, mi ta bolbe bin bek, e argumentonan cu mi a scucha señora Van Huffelen y tambe e cuatro parlamentarionan aki ta completamente robes. Pasobra nan ke hustifica pa bin cu Rijkswet pa bisa cu Parlamento di Aruba por bypass ki ora cu ta e laft, anto cambiele, anto asina ey e por kibra poder di Hulanda y garantisa cu nan por controla. Esey ta corectamente incorecto.